Chik. Okay, astig. Okay. No up? Oh, No. daw. Baka magalaw mo, careful. Very good. Galing naman. Very be careful mo kasi ano yan, fire Bawal extinguisher yan. Ngalay ka na? Kanina pa ba? Sisi ko kasi, tinan mo. Nangangalay na siya. Ayun, nainggit na siya kay Joshua kasi parang, kinuha niya na yung moment. Ginagawa ka sa akin din. Si Dora, si Diego. Wag mo susubukan. Oh! Tuloy-tuloy agad na agad. Sige, gagayahin niya ni Domeng. Oh, sige. Oh, sige. Sige. Oh, sige. Oh, sige. Oh, sige. Sige. Tuloy.